Khulumkha lamsogo Kokhorang naitongnai joto chini takhuk tei bukhuk sono. Norok saimano chini omo hai jorao chwng jephru debate show twi phaio, chini Tripura hasteni belai nangkukmani politicians, thwngrwng hapar abo hai bodolno twi phaio. Norok saimano Tripura hasteo belai tabuk sakni muchungmani kwbangma bodolrok sanai tongo sakni ostitino narwknani bagwi. Phiyaba o Tiprasani manthai soktaino sabo rinai, sabo mwthangwi narwknai o Tiprasani thinang? Tini o kokno twiwi chwng dadak sidak khlaiwi chini o debate show ni bisingtwi sai malainai. Tini o studio phai sokpaijak belaino Tripura hasteni o jorao politicians ni bising je politics haparo BJP ni wngwi khoroksa phai sokpaijak, Tipra Motha ni wngwi khoroksa phai sokpaijak, tei GMP ni wngwi khoroksa phai sokpaijak. Puilano lamsoknai BJP ni wngwi MDC Podolochon Tripura no. Khulumkha jotono. Teibo lamsoknai chwng tei yango phai sokpaijak Tipra Motha ni wngwi MDC Uma Shankar no, bo belai belai lamsogo studio. Khulumkha. Teibo phai sokpaijak chini studio GMP ni wngwi Samir Debbarma chini studio o lamsok. Tini chwng nangkukmani kok wngkha Tiprasani thinang sabo mwthangnai? Sabo mwthangwi narwknai o Tiprasani thinang? Joto saimano 1949 o India bai jephuru Tipra Merger Agreement wngo, a jorao, a jorani simi Tripura o democracy ni eba gonotontro ni wngo. Aboni se swkang khurchana thangkha hwnkhe Tripura o rasa tai chibrwi raja chawi thangmani bahan bwthwi jotono kwrwnglaijak, thwi bai kwrwnglaijak Tiprasa je politics ni tabuk thwng tongnairokbo. Tini thik a kokno twino tini kwbangma chini je rasa tai chibrwi ni je laibuma rok, history rokno chwng sana thangkha hwnkhe khurcha baya. Buini haste bai, phatara haste bai, suibo suibo khurcha baya, kulpaya chini Tripura hasteni laibuma rok, chini raja rok, chini maharaja rok amswk khlaiwi tini chini laibuma no riwi kwlangjak. Puilano chwng sai malainai, tini ni o jorao debate show phai sokpaijak BJP ni wngwi bini bwkhak tei sai malainai. Tabuk satai kwlaio Tripura hasteo jephru democracy ni yapri selaio, agreement wngo 1949 o. Tabuk thik omoni simi sana thangkai kwbangma je illegal migrants, tabuk a kok je 1949 o tongmani 80, 82, 85 above ni borok percent. Phiya tabuk nukjago 31 hai percent, 2019 maybe. To tabuk o jorao Tipra Motha paharo belaino changa wngwi tongo eba belai kwbang borok tini kha thwi nangwi tini Tipra Mothani je last fight Greater Tipraland hinwi chirigwi tini je kunu jagao tini soba khlailai tongo eba khorang tisalai tongo. Tabuk thik norokni sanmung, jephru 2018 o Bidhan Sabha chongmari ni swkang kok rimani tongo TTC. TTC bai Greater Tipraland mankhai je saphano Tiprasani thinang bomo hamnai tei nini wansukmung tamo? Jotono no khulumkha, jotono no hambai. Khajani tei khajani takhuk tei bukhuk songno khapangni joto ani saksalai. Tai tini Kokhorango ringwi tumani bagwi ang nono bo hambai yapharo. 1949 salo Tripura rajyo jokhon Central bai jokhon chwng merger wngphuro, Tripura rajyo jokhon Bharat borsho bai jukto wngphuro, jukto wngmani porni hoiteno ei Bharat borshono ebong ei Tripura rajyono sabo chalok Congress. Yes. Congress chalokte chalokte Congress ni yangni 1977 salo o je Congress chalogwi tongphuru hoito rajtontro tongmani Tripura rajyo o. Ekdom. O rajtontro ni birodhi khlaikha Mukti Porishod song. Raja ni birodhi khlaikha ei Tripura rajyo Mukti Porishod song. 1971 no hoite ang kisa kisa je sana muchungmani, 1971 o Joy Bangla juddo nanglaikha. O somoyo ei Tripura rajyo Congress ni yago ebong 1971 salo jokhon Joy Bangla bai Bharat bai jokhon Pakistan juddo nangwi Bangladesh ni jesuki soronarthi no Tripura rajyo o Congress ni netritwe tokhon Tripura rajyo jaga rwjakha. Ebong o somoyo Mukti Porishod song bini kuno protibad khlailiya. 1977 jokhon sokpaikha khe 77 ni last o hwnkha khe 78 ni prothom dike hwnkhe no election wngkha e Tripura rajyo nirbachon wngkha Bidhan Sabha o. Ophoro khe o agi bi nirbachon wngo, o somoi hwnkha khe 1978 salo khe Tripura rajyo o CPM phaikha. CPM song phaikha, CPM song naphro bai tam slogan tongmani pahari Bangali bai bai eksathe baste chai, nangol jar, jomi tar, he diba? Hwnkha hwnkhe, tam hin, pahari Bangali bai bai eksathe baste chai hinwi Congress song bono, Tripura rajyo ni jesuk je Bangladesh ni phainai no rukhlai Andhra Pradesh dondokar, ondokar deso, dondokar deso tlangnani hinphro, ei Tripura rajyo ni CPM song bono tam khlaikha Bangladesh ni jesuk je oboidho no kasoini Tripura rajyo jaga rwkha. Jaga rwinai. Ei Tripura rajyo borok voter box sawai 1978 salo sei Bangladesh ni vote proyog khlaimani phole CPM Tripura rajyo khomota phaikha. Aswk pahari Bangali bai bai eksathe baste chai, chakui chanai, mukui chanai thansa wngdi. Rajani birodhi khai phainai rok. Mukti Porishod Dasharath Debbarma, Sudhanno, Hemonto, borokni netritwe ei Tripura rajyo rajani birodhi khlaijago. Khlainai, jokhon rajtontro no ses khlainai, jokhon India bai Tripura rajyo, jokhon merger wngo Bharatborsho bai, 1978 o jokhon khomota phaikha, Tiprasani bagwi Mukti Porishod, er pore diye ancholik dol bai lengai jagwi borok Gono Mukti Porishod, tabukhe upojati Gono Mukti Porishod tong. Tabukhe GMP oto Gono Mukti Porishod, upojati Gono Mukti Porishod khe iyo tongna nangnai aro upojati. Bujikha, poila Mukti Porishod gothon wngkha. O Mukti Porishod ni yak romwi Tripura rajyo CPM ni jormo. Sei 1978 o khomota phaimani pore ei Tripura rajyo o CPM song prothom mukhyamantri sabo wngkha Nripen Chakraborty. Tripura rajyo Mukti Porishod dol gothon khlai sabo Dasharath Deb, Hemonto, Sudhanno tai jesuk je buri se bura rok. Mukti Porishod dol gothon khlaimani pore CPM no chengnai borok si joto rajani birodhi khainai borok si khomota phaimale mukhyamantri sabo wngkha Nripen Chakraborty. 1978 salo CPM prothom khomota phai, 1980 sono Nripen Chakraborty Kolkata thang tongwi kha. Erpor jengkheno sara Tripura rajyo tamkha, wansa Tripura danga nangwi nai. Mandai moto jaga o. Tiprasa bai wansa tanlaikha, bulaikha. Tamani ini Mirza Borbari theke suru khlainai. Udaipur ni kaham kaham jaga chini Tiprasa rok tongmani. Jesuk je Tiprasa no pahar bising sitor hoka. Melagor moto jaga, Bishalgor moto jaga. Jesuk je Tiprasa no, sohor ni Tiprasa no, ruphre bai buro rohoka. Bolong bising sitogwi rwkha. Aboni jagwi tabuk chwng i bortomano je ADC elaka bo ni je jungjal kwphajak. A CPM Congress ni amolni hoite ADC o tak jungjal kwphai phaimani. Tak phano abo kagwi miya. Tak phano o je illegally migrant himani. Borok besi wngwi thangkha, ek loge 15 lokho borokno jaga rwo. Chini ei government phaimani pore 62,000 borokno ration card bad khlai rwkha, 62,000 IPFT BJP sorkar phaimani pore. Tophuru jitebo tongkho. Hingke tabuk chwng je 2018 samani chwng je nwng je samani TTC ni bepar. TTC chwng tak tamo naikha? Territorial Council chwng naimani. Aro tam tongmani 42 ta doptor, more power mane central government ni rangno ADC rwjakna nangthon. ADC swkang sonirbhor wngna nangnai, ADC ni borok dirgo din dhore Tripura rajyo twi ma nungya, nok kwrwi, latrine kwrwi, jaga kwrwi, sikha ni bebosta kaham kwrwi. Aboni bagwi direct funding twini Tripura rajyo o chwng ADC elaka no develop khlainani bagwi chwng TTC sanmani. Bujikha de? Chwng TTC sanmani ebong TTC manya sak, chini ADC no chwng develop khlai maya wngnai. TTC mane tam direct central ni rang phaina nangnai. Tabuk CPM ni amolo 2006 o tam khlaikha agi central government ni rang prai ADC o phaio. O jut sorkar ni amolo chwng kisa misa nukmani. Jut hamya phano, jut ni amolo TUJS bai jukto tongphuru central government ni rang phaimani. ADC o. Thik ase? Abo 2006 o tam khlai kang nangkha chwng takla MDC wngmani pore, chwng nukha abo 2006 o tam khlaikha central government ni rang rajyo sorkar ni yaktwi phaio. Busuk bai sotkora 20 taka se ADC phaio. Tei baki 80 taka buro phai rajyo sorkar ni si khorcho khlaio. Gama hai rok khlainai chini ADC no thokai kwlangma no chwng nukha ta. Abono tabo ekmatro mukti rwnani hwnkha khe ADC o rang kwbang nangnai. ADC jephano manthon rang to nangnai. Develop khlainai rang to nangnai. Rang bade bai khe develop wngnai ba. Main wngkha chwng TTC nango. Abo chwng sanmani 2018. Tabuk thik o kokno twiwi chwng thangnai Tipra Mothani MDC borom gwnang Uma Songkhorni thani. Khulumkha Bipulno. Tei joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk jotono khulumo, khulum yapharo. Tabuk chini tinini topic Tiprasani thinang sabo mwthangnai. Sabo mwthangnai. Bortomani somoyo chwng nugwi phaikha chini takhuk Honorable MDC sai phaikha. Ang aswk kwcham phaching thanani muchungliya, karon a itihas jotono saimano. Saboni dos, saboni cha chaya chwng abo nai nai naite naite no chwng tabuk onubhob khlainani nangkha. I hao chini ostitto, chini jatini ostitto, chini basa, chini kanmung chumung, tei chini new generation jara kwtal upcoming generation rokno chwng mwthangwi narwknani hwnkha hwnkhe chwng i hao TTC ya chwng totally separate state nango. Je state ni chief minister chini borok wngnai, je state ni home minister chini borok wngnai, je state ni chini borok ni hamkrai bagwi chini borok uansuknai, chini borok ni borok twima nwngyano chini borok no solve khlainai. Karon chwng nukha kwbangma bosor dol Congress CPM boni to saino lab kwrwi kha. Phiyaba chwng tabuk bortomano BJP IPFT hapang phaimani yagulo bo tini ni time o chai bosoro chwng aboni kuno poriborton nukjakliya. Jeta poriborton nukjakha, somoini juge tei kisa agukha, abo oswikar khlai manya. Somoini juge, sei somoini je agungmani bai takung nobongni jodi sunani thangkha hwnkhe, o 4 bosoro onek kisu khlai mankhamu. Chwng tini Gobindabari Talsara theke arombo khlainai, nini Gandachara arombo khlainai, Kanchanpur arombo khlai, tabuk dry season chengwi tongkha. Chwng tabukbo porisrok paniyo jol. Chwng jeta nwngnani twi chwng nunnotomo borokni je dorkar, chwng rwi manya khu. Chwng kuno kuno para nugo, twi swkang thango, erpore kami wngwi. Chini kami bisi bisi romwi nai, kusung kusung bosorni pore bo chini a kamio twini rwi rwjakya. Omo hai jaga bo nukjago chwng, kagoje kolome aro bebak wngwi thangkha, kintu bastobo kuno kwrwi. Haini bagwino chwng totally chini bubagra jini tini je raj goranani borok, je borokni chathai nwngthai obab kwrwi, je borok jekheno tongna muchungo jekheno chai mano, tini bo tini chaya nwngya karwi nai, satung watwi manjagwi nai, bini thwi bara, bini bosong, bini bosongni wngkono mwthangnani bagwi tini bwskango agugwi phaikha. O jaga chwng joto Tiprasa thansa wngkha hwnkhe chwng obosoino chini demand manai. Karon thaichungo chini Honorable MDC sai thangkha, 1949 sono CPM rok andolon, rajani andolon khalaimani, against o khalaimani phre chini borok divide wngwi thangkha. Divide wngmani yakulono chini borok bui bai soson khlaijaknani, sason khlaijaknani chengkha. Jephuru chwng tei kisa thansa wngwi phai mankha, kisa ekota wng mankha, chwng aphuru ADC achieve khlai mankha. ADC no chwng sanwi twi phai mankha. Sei CPM government bobo gosinani arombo wngwi bill pass khlainani rohornani baddo wngkha, jeta borok birodita khlaimani abo borok tini borokni phol borok twi phai hwnwi gosiwi tongo. Kintu karon haiya. Tobe omo thik bongni sorkarni amol wngkha, borok abono credit nanani sai tongwi tongo. Tini omo hai kheno chwng tini thansa wngkha hwnkhe impossible kunu kwrwi. Chwng chini demand jeta separate state, abo Bharatni Songbidanni phataro ya, chwng abo manani jogyo. Jekhane Telangana wngwi mano, Andhra Pradesh bai nai, Bihar bai nai, Jharkhand wngwi mano, tini Uttar Pradesh bai nai, Uttarakhand wngwi mano, Madhya Pradesh bai nai, Chhattisgarh wngwi mano hwnkha hwnkhe Tripura bai nai, chini Greater Tripura Land ba Tipra Land wngkha hwnkhe tamo osubida tongbai? Baksa baksa sao, sikonsa state bahai khe wngnai. Sini se sikon state tongo teibo. Chwng like Goa no nugo, chwng Puducherry nugo, kwbangma tongo. Kintu chini government ni central, nwng saphuru ang kok sai borom gwnang. Nwng saphuru ang sai. Kisa najuna musugo. O kisisa, nwng tongani kokno jugo sane. Chwng Greater Tipraland bai separate state. Greater Tipraland kaisa brihotom Tipraland. Aboni kaisa bhugoli obostha nango. Ang sabai khe nwng buchina. Na, abono bhugoli obostha nango. Ano sabai de, ang sabai khe nwng buchina. Khaksa jodi Greater Tipraland wngkha tei khaksa buro thanai. 37 lokho Tripura borok, thik ase, jodi 1 koti ba 70 lokho jodi wngkha khe ba 1 lakh, 1 koti jodi borok wngkha khe 50 50 phano khai mankha mo. Tabuk Bharatborsho o Bangali rajyo kaisa Poschim Bangla. Tripura rajyo no tabuk jodi brihottom rajyo Tiprasa no simi khaka khe tei khaksa wngnai Bangali rajyo. Hingke o jaga o ang sondeho nango tamo, wansa rok tei kisa rajyo bagwi rwjak mani hai wngo. Ang khe obo hai nangjago ta. Nwng nangjakmani abo nini bepar. Chwng onubhob khlaio chini borok no mwthangwi narwknani. Omo se chwng tabuk buini tamo labh, buini tamo khoti, abo chwng nainani se chwng bahai khe bachinai. Chwng bahai khe chini bongsono mwthangwi narwk mannai, omo se chini chinta o ma thangsinai. Chwng tamo wngkha tangwi ma rwnai, abo chwng nainai, chini labh se kwrwi kha, chwng abo tabuk bukhuk bai jeswk phano sai tongdi, omo chini thani chini abo control kwrwi kha. Chwng kwbangma bokhol bai tongbai tong chini jaga ha sekjagwi narwkjago. Tini office adalot o thangwi thangdi, nwng oroni borok omo hai khe poroman ma rwo, phiyaba chwng Phatar hani phainai wngya hwnkhe chwng nugo, 200 taka rwkha hwnkhe no Aadhaar card manphung, 200 taka rwkhe no ration card manphung. Chwng rwi manya 200 taka, chwng rwnani bo muchungya, karon chwng o hani bwsa. O jaga chwng khalaijakmani bagwino chwng alada, totally alada naio, alada sanai chwng chini babe chwng tongnai. Nini oro phaiphinai, borom gwnang tabuk chwng GMP ni phainai je takhuk Somir ni thani swngnai. Tabuk Tipra Mothani sanmung Greater Tipraland, IPFT ni sanmung Tipraland, BJP ni sanmung TTC, GMP ni le naharmung tamo, sanmung tamo, ostitto tamo Tiprasa rokni bagwi bwskango? Khulumkha, chini tini nini anchor Bipul Babu no tai channel o samung tangnai jotono no. Eke chini o program no jara nai tongnai, borok no jotono no GMP tai CPM ni pokho hoite ani khulumma yapharo. Chini borom gwnang MDC Podolochan Babu je kok samani, abo no chwng oppose khlaio. Bahai khe oppose khlai? Nwng obono sadi, bahai khe oppose khlai? Nwng torko ri phunukdi, bahai khe oppose khlai kha? Norok ki rajani birodhi khlaiya? Nwng saphuru norok rajani birodhi khlaio? Na, nini source no nwng oppose bahai khe khlai? Nwng oppose khlai. Ek minute, bini pai khe. Ang paiman pore nini jukti nwng sadi. Nwng kok saphuru, nwng kok saphuru ang kisu saya. Uma Shankar bo kok saphuru chini borom gwnang MDC Uma Shankar bo kok saphuru bo saya. Bini jukti phunuknai, ani jukti ang sanai, ang kok sanai. Okay. Je 1949 o Bharat bai Tripura ontorbhukto wngkha. Abo oroni projarok bo sankha, chwng raja wngmani projani buto chwng sorkar naio. Hwnkhe o somoyo Rajbarini bo chini Maharaja thwimani phole ekta birat ekta gap wngkha. Bibhinno prashasonik somosya je nukmani je chwng to o somoi borok ya, je nukmani je poriman je simani nukha. Jar phole oroni je mane raj poribarni borok rok jotono jogajog khlaiya kwnwi oroni borok rok bo demand dirgho dinni je projani buto borok sorkar naio. Aboni phole Bharat no ontorbhukto wngkha chini Tripura. Ontorbhukto wngmani phole o somoyo obono ageno wngkha, 1947 o jokhon Bharat swadhin wngo, abo ja Bangladesh o soi somoi tongkha, o Purbo Pakistan. O Purbo Pakistan, Pakistan ni borok rok oro wngo migrated phaikha, o chini Tripura bo aphuru to chini Tripura to swadhin wngo, chini Maharaja tongmani. O somoy bo refugee hapkha o jaga. O somoyo bo refugee hapkha ebong somoi refugee hap, obo chwngno kisa clear khai. Obo 1947 ni pore 67 o phaikha, 47 ni pore o phaikha. O jaga wngo bai Muslim bai Hindu je bibhinno riot wngkha o Bangladesh o, oboni phole o jaga wngkha. Chini Rajbari ni borok no jokhon wngo 2019 o je nirbachoni prochar o bibhinno somoi talk show rogo saka chini wngo Pragya madam. Bobo saka je o somoyo wngmani hoite India government hoite request tongmani Rajbari ni wngo prohason thani je jara phainai yang ni borok rok, jara nirjatito wng phainai borok rok oro phaiya koni jaga rihai bono kisa achukna jaga ridi thunani nok songna jaga. Kintu sthayi ni bagwi rwnai. Sthayi ni bagwi riya abo to na, borok phaikha na, na, abo na, kok khai je, na, na, kok khai. Abo saka, tabuk nini oro dosok mona naio. Na, na, abo ya, 1900, na, na, raja joto jaga riya bole. Kintu 1949 ni pore 1977 ni 31 December porjonto sabo sason khaikha Congress. Ek nagare Congress sason khaikha. Ekhe o somoyo Congress jai siddhanto, jai oro punarbason rikha, birodhi dol jara khainai, borok to jokhon jara wngo, oro jara jaga nokthai kwrwi, mwchaya manwiya, boni kok sanai to birodhi dol ni bhumika, o kok sanai bo. Oro je siddhanto nai sabo, siddhanto nai Congress. Congress siddhanto nahaka, tarpore o somoyo jara birodhi dol bono saka, bono punarbason ridi, bono chanan ridi, bono chanan ridi. Birodhi bolte CPM. Are CPM bade to, o somoyo to, CPM no, na, na, 67 pore to, na, CPM no, CPM saka, CPM je wansa no, je baire ni Bangladesh ni asuk, na, na, asuk, na, na, apni birodhi bole. Na, na, asuk jodi, na, na, asuk jodi kore ki to debate asuk to hoy na. Debate to. Are ani, are ang kok sini, are ang kok sini ba. Ani je sotto kok bo sanai. Nwng jokhon kok saphuru, nwng jokhon ja sai thangma obono kok chaya khe to jora na, chaya khe to mane nwng chaya khe nwng ano kok, ani je boktobbo. Ani je, na, na, ani je boktobbo, na, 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 nwng khna di, ani, na, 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 nwng khna di, nwng khna di. Abo no, abo no, abo no, saphuru ang kisi sai. Na, na, saphuru ang kisi sai. Abo no, abo no, boxe. Nwng to kono itihas kwrwi, BJP no kono, BJP to Tripura o kono itihas kwrwi, andolon itihas kwrwi. Tamni bagwi BJP boro phaikha. Buphuru jonmo, 2018 jonmo BJP ni. 17 jonmo. BJP jormo 1980. Are 1980 Tripura bwrwi phaikha. Are Tripura tongbo. Are tongbo, kore se, kore bole, kore lokho kore. No 2018. Are, na, na. 18 buphuru phai BJP. Honorable, honorable MDC, please, please, na, na. Jukti ba sadi. Are jukti ya. Jukti. Are, power, are power phaikha 2018. Power phaikha 2018. Sadi power. He, ekhon BJP. Are tam, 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 tam. Development tam itihas tam, tam andolon tam, tam khai, tam nukha, tam nukha, tam nukha. 4 bosor je develop. Na, na, are develop, sabo na habo. Are CPM ni baro hoja. No, CPM tam hoja. Reservation ses. Tripura rajyo itihas no musa. Reservation. Bangladesh no hoja, jaga no jaga. Bwkhak tei borok tamo naharmung tong. Ha, abo, abo se. Tamo naharmung. Ekhane na, na, ek torofa bhabe, aboni bagwi JMP, CPM dayi, abo thik ya. Sab dayi. Sason ari 77 ni Tripura rajyo je illegal immigrant sabo dai? Congress dai. Congress dai? He. A somoy CPM. Are sason khomota, siddhanto hana khomota Congress, Central Congress, Rajyo Congress, o somoy ki, mo ki, Dasarath Deb ki Chief Minister, CPM ki khomota o, bo sason khomota bi, bo je sanmani, bo sanman bai no, oro punarbasan kha, bo sanman bai no, oro bo jaga rikha, wani no jaga rikha, ba, wngno baire ni migrant, outsider no, bono jaga rikha, abo thik ya. Nwng sabo. Are, sabo, ang Nwng sabo, 1977, 77 sonni, 77 la Congress tong phuru, are, Congress December, 31 December CPM birodhi tongmani CPM dabi khlai. Borok jaga ridi. Are, nwng si sabo. Are, birodhi to nwng ki, asole ki 67 ki tini je jormo wngya. Tini je Motha o besir bhag borok jara neta, leader phainai rok, IPFT, INPT, TNCT hindi, sabo hoite jonmo. TJS to 1967 o jonmo wngkha. Bideshi bidoron korte hobe hinwi na, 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 abo to bono to abo hai itihas kwrwi. Bo, nono to norok Tipra no sorkar tongkha. Sabo. Norok CPM sobse sorkar tongo Tipra. Abo to 78. Norok birodhi bo norok tongkha. Are na, 1978. No, na, abo no. Na. Tripura rajyo, Tripura salo kolomani karon CPM Congress. Abo nwng jur khe sai, Congress, Congress. Borokni swngmung khe obo se JMP ni naharmung ta. Na, na, JMP ni naharmung abo ang sanai, abono sanai, kintu 1977 porjontoni je siddhanto, oboni bagwi JMP CPM tamo bhagidar wngnai ba? Abo bhagidar wngmaya abo. Abo bhagidar wngmaya. Tabuk naharmung do. Tabuk naharmung, tabuk naharmung sanai abo ang. Tabuk naharmung sanai. Chwng to Chwng nini 2019 o, 2019 o je oro o je ekta 125 tomo je Songbidhan Songsodhon je Rajya Sabha o utthapan wngkha, mane tisajak kha. Abono 125 amendment je Constitution Amendment Bill, abo ni je Territorial Council ni bagwi je samani kok. Chwng abono tabuk simi demand khamaiya, sei 2019 chini kwcham MP, borom gwnang Jitendra Chaudhary, Lok Sabha o onek bar tisakha o, abono Rajya Sabha hoite pass khai clear khariya koni, Lok Sabha pass khariya koni, kintu abo tei kaisa kok, Congress sason khlai phano Tripura ni MP khoroknwi khe kintu CPM ni. Ha? Borok parliament o abono, parliament o abono against o kok sakha. Rajya Sabha o CPM saka ni. Nischoi. Approve. Saka. Chwng to parliament o tongma sinogo. Saka, tam sayang nai. Tripura rajyo duijon MP. No, no, saka. Rajya Sabha, are saya hinoi, saya hinoi jodi, are saya hinoi jodi kok saya hinoi jodi titi na, na, jur khai, na, na, golabaji, jur khai, jodi sai dong, abo to nai, abo. Are nwng, are, are, ani views, sason. Ani views sason, are nwng ani views sana nwng ano, are nwng sabrang saya. Nwng sabrang saya. Chai kama sanai chai. Are tam nwng, nwng sa, nwng chai. Are nwng chai ko akham sanai. Nwng ni kok chai. Akham na, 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 sana ri ya khe. Tabuk, ha, nwng ano sana ri ya. Are nwng tam ko chai. Are nwng chai, ano ko chai. Nwng chai. Okay, bini clear khai. Chwng 1978 o khomota phaiyan pore ja development Tripura, chini, chini Tripura sani ja development. Ja development kha, wngmani left front amol wngkha. Chini Kokborok ni swikriti hindi. Tarpore chini ADC hindi. Aswk jodi ADC hindi rinani muchung kha kai. 1967 ni pore TUJS ni jonmo. Jodi engo Congress bai, jodi aswk jodi kaham somporko tong khai, tamung tu yagi, tamung yang, tamung ADC yang, tamung wi Kokborok ni singo wng yang, swikriti maya wngna nang. Kokborok bai tamo MA pondo porina, tamo PhD pondo khaina to Kokborok bai khlai rwkha. Sab khlai kha bo. Oboni pore 1988 theke 92 porjonto, 1992 porjonto Congress ebong TUJS, Central bo Congress TUJS, o somoyo tamung ADC bongni je development khainani tebo khainani tebo bo khlaina sujug tongmani borok tabuk sujug. Rajyo o BJP IPFT ni sorkar, Central o BJP IPFT ni sorkar, ja oro tabuk oro je naimani Territorial Council ni demand khe Rajya Sabha pass khlaiya kwnwi, Lok Sabha pass khlaiya kwnwi, kompokhe hoito Tipra Mothani demand tongmano Greater Tipraland, Tipraland, IPFT ni Norokni Tipraland. Gonomukti Porishod naharmung sugo bo. Are chung Tongrari, Gonomukti Are nwng, are nwng, nwng. Are tongrari, Gonomukti Porishod naharmung sugo. Are nwng kok sanai nala. Please. Nini, na, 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 nini, nwng aptwi na, aptwi na, na. Nwng boktobyo rwna ta phai. Are nwng, are nwng boktobyo phai nwng omo ya, omo rajnitik moncho ya. Are rajnitik moncho ya. Are rajnitik moncho ya. Are nwng joto no, nwng JMP birudde nwng sanai, montri sanai, nwng khai, nwng khai open. He? Gonomontri office nahanmani sadi. Tamo, tamo nahanmani. Tamo namo chwng sai nwng le. Clear khaidi nwng dorsok no. Shanti sompriti nai chwng. Chwng tabuk peace naio. Tabuk je rajyo je rokom oro pore nang thangmani chwng obo nai kali no nwng Bengad ugodi o je mane news, PP24 ni office, potrika ni office, CPM rajyo doptor, sokjaka, rokjaka, abo ki somorthon khai nwng? Abo nwng somorthon khaio? Tabuk nono swngmung haino hai. Na, na, chwng to poriskar kok, chwng da onek din hai chwng dabi khai phio je 125 tomo je Songbidhan Songsodhon jeta Rajya Sabha pass wngmani Territorial Council three tier wngo, o wngo, bini autonomous je body wngnai romdi nini village council, tarpore sohor ni bagwi o municipal council, tarpore tongnai finally tongnai ADC, ei three tier abo, tarpore wngmani rajyo ni hoite 40 ta doptor wngmano ma rwnai ADC yago soyong sompurno bhabe. Tarpore obo logi chwng teisa ostom toposilo, Kokborokno ostom toposilo ontorbhukto ma khainai chini obo demand. Norok 35 bochor tongphuru aboni bagwi kisa chaitokha. Tamo chai, tamo chai tongnai, chai tongwi tongo. UPA sorkar, UPA sorkar o CPM ekta chali kha. Abo Buddhadeb Bhattacharya sawa phuru chwng khunju romwi achuk di hinkhe achugo sorkar. Bacha di hinkhe bacha di. Norok aphuru o demand no twi, o 40 ta doptor, Manmohan Singh puila Pradhan Mantri phuru, omo tang saya. CPM khe actually tamo sai da man. Sorkar kwrwi phuru khe borok joto maya kana. Na, na, ani kok 35 ta bosoro to ani kok to paya kwlai. Roman script, Roman script norok bar bar basa commission gothon khlaikha. Basa commission ni Pabitra Sarkar sai klang thangkha Roman script bai Kokborok joto Tiprasarok naio. Hwnmani yagulo norok abono tabuk chalu khlaiya. Chini sorkarni government ni rang swbainai basa commission gothon khlaio. Roman script no, tabuk khlai mano. Na, na, tabuk CPM na, CPM ni antorikota obab tongo, yes. Are na, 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 4 bosor, 4 bosor, tabuk tamo kha. Na, tabuk tamo kha. Na, na, tabuk script tamo kha. Are na, na, tabuk besir bhag borok sano ba, ngo, Roman here, tabuk ni je new generation, besir bhag borok Roman horof sano. Obossoi. Obo kuno, obo nang oswikar khainai kun bepar ya. Ang new generation ni ekjon guardian hisabe, ang o jaga nischoi Roman horof ni ang cherai jodi sungkhe tamo hwnkhe Ingraji bai swikhe no chao hwnkhe. Abo tung tabuk to suluk tongmani, tabuk tamo samkha ulta, Devanagari okhor. Ang 6 to 9 porjonto Sanskrit subject porikha. Ang kisa misa siu. Phiya tini, tabuk satai kwlai. Ekhai chwng khai obono naio je Territory Council madhyome o je Tipraland, Greater Tipraland, abo create khaiya kone, abo political demand, abo jodi central government rikhai, abo to bong central government ni bepar. Abo alada. Tabuk GMP le support khai Tipraland bai TTC no. Chwngno to bono Territory Council to chwng to demand se khai tongo. Chwng to Territory Council BJP ni dabi no borok mani TTC. Abo khai, abo khai chwng Territory Council somorthon khai. Territory Council tabung ko Greater Tipraland khe hamjakya. Greater Tipraland, Tipraland chini khai abo somorthon kwrwi. Obo wng khai tebo emne se chikon jaga, 10,499 chini ngo ayoton kha borgo kilometer. ADC wngano 7,000 something, 7,300. Ekhe te busuk tongnai, te tin ngo tong, obo te wisa ekta dividing phainai. Na, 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 aboni bagwi ang kunu birodhita khaiya. Abo to ang sakha bwle, central government jodi khai, jukti khaima kone dabi khai. Abono kiya. Na, Goa bai Pondicherry, abo wngkha suru hoite borok alada. Khenadi. Suru hoite suru alada. Suru hoite suru alada. Bini samung to bas sawi ni tongkha bo. Bini Ganamukti Parishad nahanma tamo bo saliya. Na, na, Pondicherry. Duniya ni khobor bo saliya. Are to duniya khobor. Are ang to chini kok wngkha, bo je chwng sina naio, ang to chwng sina naio. GMP ang saini kheno chwng Territorial Council je, sano. Rajya Sabha o je bill tabuk ang sanai, utthapon khemani abo pass khaiya konoi, Lok Sabha pass khaiya tabuk to sujug tongmani. Ek somoyo. Tabuk sujug tongmani je tabuk bo nung sao, besir bhag tabuk ang sanai. Na, na, basa commission norok ek somoi tamsa. Na, na, ek somoi central o Congress bai CPM jot tongmani. Tripura rajyo CPM sorkar tongmani. A somoi le tamo norok TTC no count khlaiya. Tei kaisa norok shanti sompriti nai hinwi je samani. CPM amolo Upojati Jubo Samiti ni kormi bai Congress ni kormi 1600 Tripura rajyo butharjago. Ma saboni ban bichar wngya. Bishalgarh o kaisa bidayok obo tongo Porimol Debbarma. Butharjakha se Porimol Saha. Saha se, Saha. Porimol Saha Debbarma ang saimanya Porimol Saha butharjakha. Tripura rajyo o danga nangkha 1980 o. 2000 salo nangkha. CPM amolo no Tripura rajyo ugropontha wngkha. Porimol Sahani, tongre, tongre. Porimol Sahani already. Are nwng bo, akhe nwng sabo, akhe nwng disturb khaiba. Tripura rajyo tang disturb khaiba. Ugropontha CPM amolo. Porimol Sahani jara je jele tongo. Tiprasa rokno ugropontha romwi jele dakha. Tabuk jele tongo tabuk. Tiprasa no kogoi buja ugropontha ino. Abo kok ya. O je danga thangda. Obo prochar. CPM no CPM no CPM no. Boro obo prochar. Okay, chwng tabuk phainai borok gwnang 11 din. Podolochon thani tabuk le o Greater Tipraland norok le bo mahai khe nasik tei support khai. Naidi. Greater Tipraland kaisa constitution solution. Greater Tipraland kaisa constitution solution abo chwng sai mano. Constitution solution abo tak bumtwi hayong nai abo chwng silaina nangnai prothomo. Abo borok sai manai kaham. Constitution solution judi Tripura rajyo o judi ang je kha khlaio, je kuno rajniti dol, je kuno dabi sanmani abo joto kahamni bagwi sano. Othoba kuno ta mannani sombhob tongo, kuno ta maya phano tongo. Chwng Tripura rajyo ancholik dolni chwng je sanmung nukha bigoto dino je separate state, tamhin sadin Tripura, he, haiya khe ba nini tamhin bibinno Tripura sanlaimani nukha, kintu kaisa phano chwng tak phano, chwng tak phano mane abo puro no mani nukya ancholik dol je sanmani. Kisa misa ongkha, baki ongya haiya. Chwng Greater Tipraland somporke chwng bar bar sina naikha je constitution solution, constitution solution abo bwskango chwng ekbar sungkha bono je Greater Tipraland ni bill pass wngkha khe, Greater Tipraland ni bill pass wngkha, resolution pass wngkha. Tabuk resolution phaikhe saman sinai bill phaikha khe bill o bumtwi jora buguli obostha, bumtwi twi khlaijaknai Greater Tipraland ebong Tripura jokhon clear wngya sa chwng a bisoi chwng kono saimaya. Tamni hinba a bisoi chwng je bisoi chwng siya, a bisoi no chwng somorthon bo khlaimaya, bini birodhi bo chwng khlaimaya. Tamo wngsi khe chwng to sina nangnai bono. Ebe constitution solution tabuk judi ADC elaka o tabuk judi ADC je Autonomous District Council seat 28 ta Bidhan Sabha tongmani, 28 ta seat tongmani. Abono twinai tabuk judi Greater Tipraland wngwi thangkha khe Bidhan Sabha kendro wngwi thangkha chini apoti tamo chwng abo hai khe chwng somorthon khlai. Kok bujakha si khe judi Greater Tipraland judi runa thangmani pura rajya alka wngwi thana hingkha khe a jaga le Tripura rajyo le abo no khagano hinwi ang kha kaiya. Nwng Greater Tripura phano wngdi, Tipraland phano wngdi, swkang Tripura rajyo ni Tiprasa no develop si nangnai. Tripura rajyo Tiprasa dabo nangnai. Ang o Congress se sana muchungo. Ek somoi CPM kendro o Congress ni sar Tripura rajyo khe dusti, kendro hwnkhe kusti CPM bai Congress. Tamo wnglai Congress central hwnkhe CPM Congress thansa Tripura rajyo khe bulaio. Karon borok no pradhan birodhi dol, borok no sorkar o tongnai. He diba? Dirgo din tori ei Tripura rajyo tongkha, borok tak saba TTC chini dabi se. He, chwng 4 bosor je develop khlaikha, 4 bosor kono sontras wngya nirbachon ni. BJP sorkar phaimani loge 2018 kebo nok sokjakya, kebo bu bujakya, kebo tok tokjakya. He diba? Donpuro, ang kisa sana muchungo, tei kisa sagra ang no, somoi gede. Jemon Donpuro Manik Sarkar no borok budri pass khaikha. Manik Sarkar ni netritwe si Donpuro, Donpur ni voter no uporo sontras khlaio. Sobcheye besi Tripura rajyo jodi sontras wngwi tongkha khe, CPM ni amolo wngo, karon CPM no Tripura rajyo besi bag raja. BJP ni obodan tamni Tripura rajyo tong. BJP tabo, BJP ni Tripura rajyo o jebabe tak Tiprasa rok je itihas no kwmai thangmani je mwthangkha, raja ni bumung airport, he, 2-4 bosor BJP sorkar bai atta national highway, je tamo nini sare Tripura rajyo nok, 1,48,000 borok no nok, bata bari ri rukha, rega ni beton kisa phano bari rukha, kormochari no kisa phano bari rukha, hai diba? 12 sotangsho CPM amolo twi, nogo twi jol ni pipeline connection, tabo 43 sotangsho wngkha, agami 1 bosor ni bisingo teibo connection rwjaknai. Hai diba no? Nok rwjak te tongo, tamo teibo nok phai te tongo. Erpore nini ration mangra 2 bosor, mangra ration mairung rwjak tongo. Chakri bo nini TSR bo nijukto khlaikha, SPO bo kisu khlaikha, tabuk teibo 350 TSR nanai, chakri nanai. Abo bade si group C, group D 5000 borok nanai, 30,000 kormochari nini sostan. Prai 96,000 borokno kormosostan ni bebosta BJP. BJP sorkar phai keboni nok de sokchajakha? BJP bai IPFT jamela wngwi mano. Kintu keboni kuno CPM kormi ni nok sokchai ekdom phaima logi logi 18 o. Ang sana nai, keboni Tripura rajyo keboni hai jeta itihas to tong kwrwi. Aboni bagwi chini apotti, aboni bagwi chwng buisa phuru chwng ma sao. Chwng 4 bosor develop Tripura rajyo, 4 bosor, 2 bosor chwng samung tangya, tei 2 bosor chwng corona virus samung tangya, tei 2 bosor samung tangkha. I 4-2 bosoro chwng 11,000 koti taka BPO, CPM amolni je rin, 11,000 koti taka khibi kwlangmani, 13,500 koti taka dena. Aswkni pore bo Tripura rajyo jebabe samung tangkha. Norok abo nugwi tongo sar Tripura rajyoni borok busuk chwng samung tangkha. Tabuk thik akono twi thangnai MDC Uma Songkor ni thani. Thaichungo khoroknwi ni bere to khoroksa sabjan sakang khel kwrwikha. Greater Tripura land bahai khe wngnai, chikunsa ha greater bahai wngnai. Greater mane to kotorma no wngna nangnai, abo kok ya. Chwng tini Delhi o thangkha hwnkhe Uttar Pradesh ni kaisa sohor tongo, Greater Noida hinwi. Bo to Uttar Pradesh ni kaisa part. Abo to bumung, just bumung. Greater tangwi thepaka. Aboni bo karon tongo. Chwng tini IPFT rok demand tongo, ADC elaka no base khlainai Tipraland. Hwnkhe chwng chini bubagra naikha, sudu ADC elaka ni Tiprasa simikya, ADC ni phataro je tabuk tongnai joto Tiprasa, abono chwng greater hwnwi nai, sombodon khlainai, nao chwng bwta greater hwnmani kotorma wngnai a kokya, amo se chini greater Tipraland. Hwnkhe tabuk je chini salaikha je, bisas khlai sontras wngya, wngya hwnwi. Kintu tini sontras wngnani wngyani abo Tipra Motha phaimani yakulo bo ADC ni elaka o sontras wngkha hwnwi kebo kebo obhijog khlaio. Kintu tini sasok dolni MDC sai tongmole BJP rokni sorkarni amolo kebo phano. Obosoi 2021 BJP ni amal. Chwng, tar mane chwng sontras ya, bade Tipra Mothani mungwi je allegation phaimani sontras ya. Chwng omo nugo tini CPM rok sai tongo sontras wngo wngo hwnwi nai. Borokni amolo MLA Madhusudan Saha Agartala sohoro thwio. SDO Sukuram Debbarma Agartala sohoro nij office kokhe thwio. Sei somoy o CPM obosoi. Gondasora ni SDM Shashi Mohan Debbarma thwio. Omo hai, Sangbadik buthar CPM. Omo hai buring buring kobowa thwijak tongo. Haini bagwi no chwng sao, chwng naio. Jotota nirjaton sason susuk khlaijaknai hwnkha hwnkhe chini borok. Chwng omoni theke mukti manani hwnkha hwnkhe chwng chikon sano bahai khe baknai, buino ha bagwi rwma kwlaio, obono chinta khlaiya karwi nai. Chwng chini dophano bahai khe mwthangwi narwknai, chini hano bahai khe narwknai, kotor thwng chikon thwng, sadin babe je babe nini develop khlaina muchungmani khalai mankha hwnkhe chwng obono wngko. Tini chwng liberal ma tongo le, CPM khlaina muchungmani khalai maya bole. CPM ni neta rok Tiprasano hamjagwi khlaina muchungmani khalai maya. Tini ang sana nai full CPM ya. Joto jatiyo party abo baddhota tongnai no. Ancholik party andolon khalai Tripura rajyo kuno maya wngya kuk rwkha. ADC sani mankha. Hoito aphuru ni uansukmung ADC mankha hwnkhe kheno Tiprasa rokno mukti khalai man manya hinwi sanna nangkha na. Thinking aphuru ni uansukmung. Haini bagwi aswk thankha. Chwng tini naikha ADC mama hwnwi simi sini wngkongya. Tobo tongthok laikha chwng aphuru ADC mankha tabuk le hwnwi. Kintu aswk bai wngya. Chwng tabuk twrwk twrwk saiman tongo. Chwng totally saiman wngkha full chini solution wngkha hwnkhe, chini sangbidhanik solution wngkha hwnkhe chwng separate no nango. Omo chwng tabuk onubhob khlainani, onubhob khlai mankha. Tini honorable MDC, tini MDC tongo ba kaham khe tongmano. Nini future ni, nini generation, nini chwrai bo MDC nwngnai a kok ya, nini chwrai rajniti bai kudulnai ya, nini chwrai bo chakri khlainai hoito o jaga, o jaga thangnai, nwng tini power o tongo, khana power kwrwi mano, rajniti ni kunu borosa kwrwi. Chwng tini kwbangma seat twi phano phaidi, karon 5 bochor ni pore jonota rok chwngno samung kaham khalai bo borok rohorna muchung khe rohornai, samung hamya khalai bo borok jodi narwkna muchung khe narwknai. Omo chwng bastobo bachaui nai, ma narwknai ani sason mang nini sason mang ya, abo porikolpona khalainai. Ang tini sorkaro tongphuru bo ani borok kaham khe ma tongthung, ang bono mwrwkya, ang sorkaro kwrwi phuru bo jate bo osubida ta wngthung. Haini bagwi se tini permanent solution ni bagwi chini Bubagra separate state ni khorang tisao tei thansa tongdi hinwi sao. Hani bagwi ang kobogo party joto dosor tongwi mano. Haiphano chwng o andolon no komso kom somothon khlai manya hwnkha hwnkhe birodhi ta thon ta khlai di. Nilar khe phano tongdi, silent khe phano tongdi. Party ni nirdesh tongwi mano. Chwng nilar khe phano bono support khlai mano, moral support khlai mano. Chini Tiprasa ni thinangni bagwi. Uansugwi ma nailai sinai chwng. Jora phaikha tini 2022 o phainai, chwng uansugwi ma nailai sinai. Kwbangma omo kuno pap ya, kwbangma borok tabukbo sanai tongo. Tini Mumbai hai, Maharashtra hai jagao anchalik party tabukbo kwthang tongkho. Anchalik party, tabuk anchalik party lead khlai tongo. Chwng abo hai unokto rajyo o tongwi tongnai. Chwng Tripura hai, yo chwng anchalik party ni belai belai kheno dorkar. Anchalik party no chwng jatiyo party khlainai rok, chwng care ma narwknai, tisai ma narwknai. Karon nini ani bipod phuru, nini bagwi, ani bagwi, chini borokni bagwi o anchalik party no wngkhonai. Hwma hai kwrwi diba? Jeswk phano buma bupha wala di wngkodi, nini apoto bipode, nini takhuk, nini bukhuk, nini buma bupha no, nono chubama aswk, nini bondhu bandhab, nini ari, nini tongnai, nwng bai kaham khe tongnai, nini kaham phuru nwng bai tongnai, borok chuba galak, omo kaisa muitu narwkdi. Aro kisa sana muchungma hai se. Sari. Ani kiriman khe hai se. Joto dol no boron kaham bagwi sano. Ekdom. Kintu sawi ni ang khomota phaina ang jodi Tiprasa bagwi samung tangya. Hai hwnkhe ang kiru. Obosoi. Obo to punishment no, abono to ang saka bole thaisingo. Tini ang sano nono. Abono to ang thaisingo saka bole. Abo saka. Tabo ang saka, Tiprasa rok ano joto hamjagwi ano vote rwi ang khomota phaikha, kintu khomota phaima pore le ang samung si tangliya Tiprasa ni bagwi. Yes. Abo to chaya. Bigoto dino tamo wngkha, central sorkar kendro dena, kendro dena CPM kaisa chulukam. Hai diba? Je tabuk khe, jehetu norok khomota phaimani ba, tongmani ba. Norok tabuk saklang khe rajyo dena, rajyo dena, rajyo dena. Jeta kubui ta. Na, kubui, rajyo sorkar jodi rwya hwnkhe norok budget pass 1 koti 40 lokho taka norok buru nangmai gari paikha ba. Rajyo sorkar jodi rwya hwnkhe Khumulwng, chwng to rwya hwnwi hospital, nangmani sai bara rwya. Nangmani sai bara rwya, manji. Sankhe to rwnai. Nwng kaisa rajyo sorkar na thani rang mankha hwnkhe, rang mannani hwnkhe bini DPR toiri khlai ma rwnai. Na, na. Estimate toiri khlai ma rwnai. Abo to tabuk BJP jakhon, o BJP sason rajyo bo agi kendro Congress tongphuru, a BJP sorkar bo sao ta, kendro no rwya rwya hwnwi. Hwnkhe kendro rwya khe bolo boro mani tong ba, aphuru bo. Sabo? BJP tabuk Congress jokhon central o tongo, aphuru to BJP sason rajyo bo tongo le. Aphuru sei onno rajyo rogo. Onno rajyo rogo. Sei rajyo ni chief minister bo aphuru sei no belam khlaio. Hingke tar bai hingke aboni bagwi mane haya, jeta nwng nangmani, je plan khlai rohormani, abo full phal maya. Abono ang ma thaichung saka bole, nini apodo bipodo nono nini ama babu sara thik khe nono nainai rwnani muchung gole, ang to nono vote rwkha. Nono ang to vote rwkha. Nwng ta vote rwi pass wngwi nwng ta jodi Tiprasa ni bagwi jodi samung tangya khe, ang o jaga kirio. Ani kok khe ani tak sorkar khomota tongo, ADC tak sorkar o khomota tongo, ADC bui samung ta tang tangya, abo nwng je saman mote bui nai tongnai. Obosoi ADC nai tongnai kintu, nwng je limited budget ni bising ADC je ADC je sorkar khomota tongnai bo ADC ni borok ni bagwi bo samung tangnai. Abo to bastob. Takhu. BJP sorkar to tangwi tongo. Nwng proud wngna dorkar. Nwng MDC ni amolo, ang MDC ni amolo, chini ADC hapang Khumpui o, jekhane agi CPM amolo 300 application kwlai khe bang kha, tini 8000 application kwlaijak. Nwng MDC ni proud wngna dorkar. Na, na. Chini jorao. Nwng MDC, ang MDC o jorao. Nwng oro Tipra Motha ni saton hwnwi ta uansukdi. Chwng nwng MDC wngmani bosoro. Nini bo history mo. Nwng sai mano, ang BJP ni phano wngsi tong. Maharaj ni netritwo je wngkha phuru chini amalo. Nwng omo to sai mano bole, omo ki samung tangya wngkha. Oro abono 8000 borok phuru phaikha ma. Tabo ang saro saka, chwng je ma samani si, kiri mani si. Tabuk chwng bo kirio, chwng BJP sorkar chwngno bui vote rwkha. Chwng samung tangno ma chai tongo. ADC o government je borok samung tangwi je borok biswas chawi ne ADC government no twi phaikha, borok bo samung ma tangnai tabuk. Tabuk nwng je posom kok samani jang, a kokno posom samani jang sanai, jemon nwng hima ADC elaka twi kwrwi. 12 sotangsho agi twi tongmani, sar Tripura rajyo, 12 sotangsho poribar ni nogo twi connection tongmani, tabuk 43 sotangsho twi thangkha. Agami 1 bosor ni bisingo tai budoi tei 3 sotangsho nokni borok nogo twi connection rwjaknai. Nahai abo khe 4 bosor se, no, asuk, 1 bosor pore asuk jodi nogo twi sokjak kai, 30 ba nongnai. Tabuk bo prai no, 70 sotangsho bishes kore Dhalai district o. Bishes kore Dhalai district o prai no Gondasora. Abo nwng je samani, ang nini twi rwmani ang oswikar khlaiya. Tabuk je Atal Jal Jeevan ni je Atal Jal Dhara madhyome. Jal Dhara madhyome je twi tongo. Tobe takhuk o twi ja, o twi rwkha thik ase, kintu a twi je borok nwngkha khe ruk dangnai, na nwngnani jogyo da aboni quality. Khlaio do, sorkar to twi machine khlaio. Ta bisingo jodi gas manjak kha khe abo sorkarni twi se do. Tabuk emon jaga tongo, hapai ha tongo, machine thangya. Aboni bebostha to sorkar ma khlainai. Na khlainai. Aboni bagwi ta porikolpona nai tongo, jebo jodi twi iron manjak kha khe, iron filter ruwi nai. Taibo bono sakiwi nai. Abo jodi khlai tongkha khe, BJP sorkar no hambai. Abo khlai tongo, nor nugwi bo tongo. Abo jodi khlai tongkha. Nor abo ma nungnai. Kintu abo Tripura sorkar na, tamo khlai khlai asuk jodi abo khlai tongo. Jodi khlai tongkha khe, ang nongno hambai rwo. Asuk jodi development kha khe, bishes kore chwng channel logo nugo. Tabuk to songge tobe norok o Gondasora lama rogo backlog je klaijak chakri. Abono special drive rinai. Talangnani chaitok kha hwnkha ang teibo chajak khamu. Do nung nai do 350 PGT nanai. SPO ja man ba sito kerukha. Do. Erpore ponchayat secretary tak sito kerukha. Ponchayat ni met duijon khe sito kha, tai duijon khe sito go. 1400 jon TSR nakha, do. Ponchayat ni met tangwi khlai. Abo ponchayat vote khlai riya o, ADC vote tang khlai riya. Abo khe rajya sorkar ni si. ADC rajya sorkar ni vote tamo wngya. Ponchayat secretary ni vote khaina bagwi bono khai. Na, na, abo to thik tongo. Are nwng to sana thangle no, CPM ni amolo 35 bosor si 12 sotangsho twi rwo. Na, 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 12 sotangsho. 4 bosor ADC, village council nirbachon, village council nirbachon tam khaio. Village council election bagwi se village council nirbachon khaina khana de ang sano. ADC government ang proposal rwdi. Sabo. Proposal, are. 39 jak ADC. Are nwng ADC o nwng je Are ta sorkar babo buisa sai mano na ja. Nini ADC daitto kwrwi ja. Sorkarni daitto kwrwi ja. Somoi ses wngkha. Bini somoi ses wngkha. Norok jodi aswk samung kaham tangkhe ADC ni amolo. Norok jodi aswk samung kaham tangkhe Tiprasa rok tini aswk bejal nangya. Tipra je ancholik dol bo toi rong khamo. Na, na, ancholik dol jodi samung kaham tangkhe ancholik dol si tong khamo Tipra je. 67 o ancholik dol jokhon khe phuru, jokhon ki tokhon ki CPM government. Na, na, CPM tokhon government de tokhon. Bro, 67 o jokhon Tripura rajyo sobcheye besi sorkar tangnai CPM, 34 bosor. Sabo? Norok. Na, Nripen Chakraborty 10 bosor, Manik Sarkar 25 bosor, Manik Sarkar 20 bosor, 20 bosor. Dosoroth Deb 5 bosor. 5 bosor. 35 bosor. Purnango rajyo wngmani pore. Ha? Purnango rajyo wngmani pore. Purnango rajyo pore abo na, na, kintu joto development ta wngkha. O development wngkha. O left front government wngkha. Tamo nang school tongo, master kwrwi. Na, na, tamo hamya. Na, tamo ADC area hamya. Are ADC area nulang bai miya noro. Are ADC area to koita school o chini honorable, chini ADC member, MDC, master ni kormochari beton kwrwi. Commission kwrwi. ADC area o single teacher koijon tong? Single 144 ta school tongo. 47 ta. 147 ta school tongo single teacher. Boro ekhe tam, tam, tam. Abo nang amolongo. Are boro amolo. Boro amolo. Na, na. Omo moro khoroknwi bo somon dusi. Bai khe? Boro bo khalai kalang liya, boro bo chatok ya ko tapo ya. Tripura rajyo chwng jodi BJP ADC o phaimani kha khe. CPM dai kwbang kok, dai kwbang kok norok kom. Na, na, CPM. Norok lai puro. Amno na, na, ekta nai di. Norok ta khlai di. Norokni sorkar tongo, abo nijikto khlai di norok tabuk. Abono sa tongo. Norok ta khlai, tabuk norok sorkar tamo khlai kha, sa nwng juda kok saka ang ma sanai. Norokni sorkar tongo, norok buino dusta ri, norok abo khe. Na, na, CPM rok tamo khlai kha, sa man. Recruit khlainani khomota rwliya ADC no. CPM no. Heke. Borok sorkar oro rajyo o. CPM no rwliya abo. Recruit khlainani to government obo to nungni rajyopal ni onumoti khaimya. Ata khwnagra di. Jeta bastob no chwngma goi sanai. Bastob no to mani sima. Nwng recruit khlainani chini aphuru ni state government tamsa nwng bwswk teacher nang. Nwng tangwi talangnai ba. Nwngbo comrade, angbo comrade, nini bo Bamfront sorkar, oro bo Bamfront sorkar, nwng mui ta songni. Ang mui songwi nukha. Ang ri rohonai jalo nono mui. Nwng jamrok, hurok, hui chimi, to tunui rwphai phi. Man nwng ADC chakri kundini, kundini ramano ang nono mui ta songni. Aptwi single teacher, aptwi single teacher. Haino wngkha ta aphuru, nwng samani haino. 147, 147 ta school. Aphuru ADC tamo nwng na, na, tamo school se bondo. Rajya sorkar chakri nanai, ADC school se bondo khayo, BJP government pore. BJP government IPFT pore school se bondo khayo. Haino wngkha abo. School mas khlaikha. ADC ni school mas khlaikha, school bondo khlaikha. ADC ni school. Sob dingo school tebo khulukna le ADC ni school pura asol. Nwng nugwi tongo tamo pura asol. Ekhe tamo tam recruitment khaiya ba? Recruitment na, recruitment na di. Recruitment khaiya bondo khlaikha. Bamfront tongla phuru kormochari songkha total tongmani 1,52,331 jon. Total Tripura o kormochari o 10,323 obo badliya. Ekhe 1,52,331 jon 2017-18 ni ja statistics. Tabuk government BJP government o 4 bosor chalokman pore 1,37,558 jon kormochari tabuk. Regular kormochari. Oso kormochari na to manke bachi na, na. Komi thanga 14,000. Tamo no ang nung proman khai sa nung totho tong nung thanga. RTI khai di. Are o sango noni totho montri se sango. 4 bosor matro 5,000 kormochari. Regular kormochari 5,000. Are mukhyamantri sa ekrokom kok. Mukhyamantri sa ekrokom kok. Erpore totho montri sa ekrokom kok. Mukhyamantri sa ekrokom kok. Sorkar ni sorkar ni amolo totho bul tongo. Are nang totho tam bul. Bul tongo. Sorkar si, are nang si tam bul si tamo. Nang sorkar borok dongso khlai sorkar. Bidhan Sabha, nang si sorkar tamo 4 bosor ses. Are 4 bosor CPM. Are CPM amolo to 25 bosor. 25 bosor pore se, 25 bosor pore se jonosadharon nischoi hamjakya aba je kono karone borok vote riya, ang borok khomota hoite, CPM sorkar amol je kintu 4 bosor no o government are bollam se totho bolnani. Bidhan Sabha o je kono totho sa akai, eta songrohadhin. Buphuru naibo, government payment pore. MLA do Bidhan Sabha totho sana no. Are, ang abo moni news ni. Are, to moni news ni kok. Sande. Are, potrika ni kok abo. Potrika ni kok. Are. Potrika ni kok no bai tui si bo. Na, na, honorable. Potrika ni tok no tui si bo. Honorable MDC. Honorable MDC, please. CPM ni amolo. Are, abo Greater Tipraland je borokni sanmung, Tipra Mothani sanmung Greater Tipraland nini thani. GMP ni thani, Greater Tipraland chara Tiprasa rok mwthangjagwi da man? Greater chwng to saka o to bongni tomung mwthangjak ya hwnkha hwnkhe norokni naharmung tamo? Chini Greater Tipraland ni chwng to chini je political, je rajnitik dristibhongi, abo boni political demand. Na, na, political demand ya. Nongni inner line permit sanma haya. Sabo? Power o tongphuru inner line nangliya. O somoyo. Phuru khe inner line permit. Na, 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 na. O somoyo. O somoyo. Nongni 93 o. Na, na, o somoyo poristiti, o somoy je. Abo no ta. O somoy jebhabe refugee, jebhabe refugee, jebhabe mukhyamantri tongphuru sastra doptor kwrwi. Dos hai je tata. Abo no. Dos je mukhyamantri abo hai je bisari tata. Are ang, nwng kok saphuru ang saya. Sadi, kok sadi. Ano la, nwng kok saphuru ang, na, nwng kok saphuru ang onek kok sanai. Are tam chai, kai nwng khai protekta jaga se nwng se jemon speaker. Nono ani kok, ani, na, na, are ang than boktobyo sana. Bipul swngmani uttor se rwdi hai si. Chwng biyang biyang thango. Bipul nwng bo nini debate no jagao tonani chesta khlai di. Jagao tonani chesta khlai di. Karon normally chini thani aswk joto no twi nai salainani kok ya. Aboni bagwi mwthangjaknai tabuk last question swngmani abo GMP ni thani. Abo Greater Tipraland, Tipraland to je dabi khainai rok, bok to tab sorkar o. Kintu 4 bosor wngkha, ekdin phano wngo Bidhan Sabha place khaiya. Thik ase, sorkari bai tongya, besorkari bai borok bongni je demand, borok to place khai mano. Borok agi tamo commitment tongmani, sorkar phai khe 3 mas bisingo Tipraland wngnai. Tipraland chwng to agi so Tipraland, je tabuk Tripura ni je bhougolik obosthan, borok switch off wngkha. He. Borok, Bidhan Sabha switch off, borok switch off. Obo borokni bok sai mano no. Ekhei Tipraland singya. Ekhei o jaga se rajnitik goto babe je jara central o tongnai borok oppose khlaio, ba oro borok oppose khlaio. O chini wngo borom gwnang chini MDC. Somoi mang nung mang somoi mang ya. Ekhei tarpore Greater Tipraland songwi sai khna. Greater ni ek ek jaga ek rokom bekha. Tabuk tini chwng chini borom gwnang MDC thani ek rokom sai mankha. Greater mane no ekebare kotor ya. Greater mane chwng alada babe bono Tripura ni sartho chwng naio, obtwi naio, hakhane kintu ek rokom babe ek somoi sangkha Bangladesh ni je jara chini borok, chini kok sanai borok, borok bo jaga phaimano, tarpore Mizoram ni bo phaimano, ek somoi ek rokom bekha. Jai hok, tini ek rokom bekha chwng khnakha abo, chini bagwi abo. Abo khai tabuk Greater Tipraland bo same. Abo Tipraland se wngya, Greater Tipraland borok hai tongnai. O jaga o ang to ani swkang kok saka. Are abo bumung se bole. Bumung no Greater Tipraland. Bumung se bole, abo. GMP ni bagwi. Nini bwsa bumung no nung Greater Tipraland. Tiprasa no mwthangna hwnkhe. Greater Tipraland nini bwsa no bumung, Tiprasa no mwthangna hwnkhe to saka bole. Abo to kaisa separate state ni bumung se. Chwng jodi aswk hamjaknai borok tongkhai. Tini jara o regional party ni jara Tripura o prothom je jonmo wngnai rok, borok bo tabuk oneke thwiya kho. O tini mwchang wngo Bijoy Rangkhol tongo, oneke tongo tabuk thwiya kho. O bongni je 1960 jokhon jonmo wngo jara tongnai rok, borok bo aswk jodi hamjakha khai, o Tiprasa ni je hamkari je samung Tripura ma khaikha, left front ma khaikha. Congress jodi aswk hamjakha khai tini mungo tini mu Rajbari ni chini borok tang Astabol ni bung salai rwkha koi no. Ha? Astabol ni bung rok tang salai rwkha. Astabol abo, na, thik ache. Tiprasa ni itihas. Na, na, Tiprasa ni itihas abo sanai khe. Thik ache. Jini ngo saka tamo, o jaga chwng Greater Tipraland, hwnkhe chini mo political demand, jodi government Na, na, ang to, ang to sa political demand. Ha, abo, abo. Norok ni, nokni dabi na, chwng to saka. Sorkar o kwrwi aboni, aboni poriborte chwng Territorial Council je Goa phaiya konoi, Guwahati phaiya konoi, Anand Sharma netritwe je ekta parliamentary team phaiya konoi je oro phaiya. Na, na, 35 bosor tangwi khlaiya. Na, na, abo ya 35 bosor. Are ano, are ani kok sabai, ani kok sabai na ba. Tarpore dabi no tam khlaiya ba. Are tamung nwng to kok gurai sai tonga, chwngbo sana nangnai. Are tamung ang nwng chwngbo sana nangnai bele. Are ang sini abo. Kisa kubui ba no tatal phano sana rwkha ba. Are kubui ba no ang joto sama kubui kok. Ang bo to tatal kubui kok. No se haya. Kok se abo no ang tatal phano se. Ala kubui ya. Kubui kok. Kubui kok sama no se oro rong phwnangwi, wng phwnangwi, aswk jeno public rok chini kok khorang nai tongnai khwnai tongo. Ha, tarpore chwng to saka o je tabuk hino chini borom gwnang wngo, MDC Podolchon bo saka je wngo se BJP phaiya konwi o airport ni bumung, Maharaja bumung naharkha. Chwng obono ageno cricket stadium sa bumung oi, Maharaja ni Bir Bikram ni bumung oi. Bobo. Cricket stadium. Abo to college ni bumung si. Are na, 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 cricket stadium. Ao. Na, na, are cricket stadium to bumung ni mung kham. Abo to college ni bumung si. Tarpore na, na, Maharaja Bir Bikram bumung oi university wngkha. Kwtal university wngkha. Tarpore Maharaja Bir Bikram ni Central University o ekta hall tongo, Maharaja Bir Bikram bumungwi. Abo to agin khlaijak no, abo khlaijak ba. Na, na, abo left front amol toiri belai. Nok ase raja no hamjak ya tang raja mung. Tamo are tamo tamo hamjak nai, raja hamjak tamo wng nai. Agin to bo kuno khlaiya, school khlaiya. Tamo. Bo riya mo, tamo raja jerokom school, jerokom Tiprasa jodi chwng Tiprasa de aswk swrwng kai sikkito wng kai, chini o somoyo tamo wngwi baire ni borok tubui ya kwnwi. O somoyo kubun, o Bangladesh borok tubui ya kwnwi. Acha, norok ni school khlaimani biya. Tamo na na. Netaji school, Pragati school, Khowai school. Abo, abo school si tong. Tarbo tong na. Aro bisingo kaisa school kaham. Na, tarbo tong. Norok khlai kwlangmani. Are ang kok jodol sabai akon ang sungna ba. Nung nak sai tong kota school. Are no, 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 saya. Na, na, ang to saya bole, ang to saya bole. Dai din kaisa bono maring nai. Na, na, bono ang bo sungko chini borom gwnang, chini ngo MDC, Umar Sagar bo kok sabo ang saya. Ang sungya bole bono. Eke nung sabo ang saya. He? Eke o je saka, o mane Bamfront amolo jara obdi oporadi khainai, jara khainai gordon rani. Are Bishalgarh ni ghotona Porimol sa je oro khuni case High Court ni rai wngwi tabuk borok jail tongo. Tabuk sabo na na, BJP ni amolo se khaijak. Are BJP ni amolo. Abo BJP ni amolo. Are na na. Abo BJP ni amolo se khaijak. Oro BJP ni amolo. Are tabuk, are nung mane no BJP ni amolo se khaijak. Duijona sangbadik butharjakmani CBI inquiry tamo tabuk bonto wngwi phaiya. No, amolo butharjakmani. Are tamo, are tabuk to CBI inquiry rinani wngkha, CBI joto phaikha, tabuk report rwba. Tabuk onyo rokom thangwi tongo, tabuk tarpore, tarpore, khe chini si, tini ni nangkukmani kok lamkha Tiprasani thinang, sao mwthangnai. Tiprasani tabuk a kokno twi phainani chwng MDC. Na, na, orta khe kok buhani. O je chini, na, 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 chini MDC samani tei kok. Tripura rajyo no na, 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 tongo na, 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 tei kok. Na, na, tei kok tongo, MDC chini. Tabuk kono bikolpo kwrwi. Na, borom gwnang je Kodol Jurmo samani, abo. Khna sami khna di nung. Na, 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 abo. Nung ekjon kormochari. Tongmani nung 2019 o CPM bai boksa rijak kha. Kormochari paimani pore nung CPM khikrok borok bo siya. Are nung tamo nung si siya bole. Nung siya khikrok bo siya. Are nung sikang khe nung tongmani ko. Ingrajit ba tamo sale do. Are, are, tamo ang Ganamukti Porishad kok no tamo. Are te kaisa kok oro. Ganamukti Porishad are je proshno khaimani tamo Astabol ni bumung poriborton abo somoi kok nung ano uttor ni nang. Abo nala, ang tamo eta historical place. Ganamukti Porishad tamo. Are abo Ganamukti Porishad. Inqilab Zindabad. Are tamo slogan do. Tamo. Inqilab Zindabad. Abo Inqilab Zindabad Sramik Singh ni slogan. Sramik Singh ni slogan. Are nung siya. Nung siya khe nung siya to homo. Nung siya nung siya to homo. Na, na, na. Are na, abo nasing tong. Ning yak simna tong na ya. Are. Aing tong di. Tabuk bo nasing tongo. Yak simna tong di. Ako yang da phai da ako ya. Tiprasani thinang mwthangnai sabo tak o kokno phainai borom gwnang MDC Podolochoni thani. Kok wngkha onek torko, jeno kok sungo obono sakhe khna togo. Je kok sungmani baira gunuya gurai sai kangkha abo khna twiya. Ang je jaga twi sotka thangmani jaga, ar 3 kilometer guri thang kono jo kok kwrwi. Tiprasa thinangno mwthangna hwnkhe prothom rang nangnai ani. Khomota nangnai. Chini besibak chwng ADC elaka 7000 prai 300-400 borgo kilometer chwng tongo. Tripura rajyo two third ongso no chini ADC elaka. He, Bidhan Sabha haino 35 ta rajyo chini, mane 35 ta kendro chini Tiprasani cover khlaio. Ani main kok wngkha tamo dirgho din lorai khlai phainai, kisa misa ja manmani mankha aswk bai kintu chini Tiprasani olo wngya. Tabuk chwng tamo nang, jotto Tiprasano te chwng je BJP naimani TTC, Territorial Council, aro no ang first no sakha, je rang nangnai, khomota nangnai, central government ni theke je rang, ebo ADC elaka o nangnai more power chwng je sanmani, o chakri nijukto khlainani moto ADC elaka nangnai, haiya sak porjonto chwng kuno mukti khlaimaya. Aboni bagwi ekmatro jodi Tiprasano jodi mwthang mankha hwnkhe BJP sorkar mwthang mano. Tamni hinba jesuk je ancholik dol bo prai Bharat borsho besibak ancholik dol BJP bai jut. Onnanno bibhinno state rogo porjonto BJP bai jut. Tamni bagwi hinba ancholik dolni sanmani jodi kebo jodi bono supungwi rwmankha bo national party. Jekono national party ni bo supungwi rwmano. He, BJP simi ya national party tei parallel tong, kintu national party sara ancholik ni je demand abono kintu kebo puron khai rwmaya. Bujikha da? Abo joto sara Bharat borsho borok joto no sio. Tabuk chwng national party jehetu chini BJP, jehetu chini state o chini BJP. Tiprasa rokno tabuk jodi ichha khlai kha hwnkhe, jodi chwng joto ek logi chwng thangwi nai BJP no samkha khe Tiprasa ni bagwi joto BJP sorkar rwnai hinwi prostut. BJP sorkar rwnai. Ebong Tiprasa BJP to saino tongkha ble. Chwng rwnoi. Phaidi, ani wngwi phaidi. Ani wngwi phaikha hwnkhe ang rwnai. Hai diba no? Ani wngya hwnkhe kisa lenar phan tong ta. Jede aka baka kok sana thang hwnkhe. Phaidi ang bai malaidi table asugwi nai. San phaidi. Sannan to ma sanai. Sanya hwnkha hwnkhe bahai khe mannai ba sale. Ete bu party tong do sale Bharat borsho o. Congress to ses sara Bharat borso ni. CPM 1924 achai Bharat borso o. CPM tinta rajyo tongmani ta Bharat borso o duita rajyo kwmai thaka Tripura bai Poschim Bangla. Toboni si CPM party kaham pun. BJP 1980 o achai si sara Tripura Bharat borso o dokol khlainai tabuk 16 bosor moto sorkar BJP. BJP jodi hamya hingkha khe 1980 achaiwi 16 bosor khomota o tongya. CPM jodi eto kaham hinkhe 2024 o CPM achainai tamo wngwi Bharat borso ni borok kwma kha. Ang khe abono sungna naio. Ang khe okono sina naio. Hinkhe nichoi BJP kaham. He? 42 bosor bai tini, 42 bosor bai tini sara Bharat borso dokol khlainai 17 theke 18 ta rajyo tini BJP ni yago. Haiya diba? Hingke tamni bagwi BJP borokni bagwi samung tango hinwi no tini BJP ni loge bibhinno ancholik dol bo jukto tongwi ba ancholik dol ni je sanmani abo joto BJP sorkar rwo, ekmatro BJP wngkha chini thinang no mwthang mannai. Ang i studio ni madhyame sar se bai borok no joto no sa BJP sara kunu bikolpo kwrwi. O kono twi chwng thangnai Tipra Mothani MDC borok mwnang Umashankar ni thani. Tiprasa bahai khe mwthangjaknai, sabo mwthangnai, bini a kokno twiwi tabuk nwng tamo wansuk? Honorable Bo sao MD TTC sara, BJP sara, Tiprasa rokno mwthangwi manya. Bahai ni saya. Honorable MDC o kok saya. Honorable MDC o kok sao. Tiprasa no mwthangwi manai BJP simik no. O kok no bisas twi no. BJP rok no chwngno mwthangwi manai hinwi bisas twi no. Chwng tini Greater Tripura Land sano, demand sano. Tini takhuk bobo MDC bobo sangsadi ni sodosyo. Chwng jotoni mili khe boni jibo sao. Chwng jotono thangwi mili sankha hwnkha hwnkhe chwng Tiprasa jak mwthangjaknai jat mannai. Nwng se tabuk decision khlai di, chwng bobo bai mwthangjaknai actually kukubui. Chwng ang ma thaisik uansukha bwle, chini purbo purush rok jara je ADC sannai rok, ADC mankha hwnkhe no mwthangjakno hwnwi nai. Sanlainai mankha tongthokjak laikha. Kintu aswk bai wngya. Chwng tini borom gwnang no uansano o TTC, omo bo da abo hai wngno. Hai wngya karwi nai chwng tini direct land, home, bebak power chwng mankha hwnkhe o subida tamo ba. Chwng Tipra Motha khlaimani chwngno chini thangnani jaga rwi rwkha hwnkhe chwng BJP wng thang hwnkhe le tamo wngkha ba. Chwng BJP wng thangnai, chwng to Bharat bai kagwi phaiya bwle. O Greater Tripura Land o botole BJP ni party tongmani, Bangladesh o BJP tongmani, chini alada. Greater Tripura Land to India ni no kaisa ongo rajyo wngnai. O jaga chwng dorkar nangkha hwnkhe chwngno rwdi, chwngno nini, chwngno je kubui hamjakmani chwngno phunukdi, Tiprasa rok nono hamjakmani poroman rwnai. Omono asa wngo. Hwnkhe chini Tripura ni thinang, chini bubagra ni ta bortoman somoyo. Bortoman somoyo chini tabuk bortoman chini Maharaja Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma ni netritwe abo central ni bo party tamo bini demand no achieve khlai auya, bono chwngno lama twlangwi mwthangwi mannai, omo ang bisas khlaio tei asa narwgo hani beksi bak Tiprasa bo boni upor no pherno, karon chini Tiprasa rok bibhinno somoy bibhinno kok kaham kaham sawi nai. Tini thaichukno kok kakha IPFT ni. 4 bosoro Tipraland ni demand sai. Kintu aboni swkang khe borok Tipraland, Tipraland, khiphuru bo Tipraland, chaphuru bo Tipraland, ri tangphuru bo Tipraland hinwi phailaimani tini kwrwi kha. Borok no nugwi nai, o leader rok no chwngno bo. Tabuk borok rok ta, Tiprasa rok waisa uisu kha banya, borok bo na borok hai wng thanani hinwi. Haini bagwi chwng jottoni chini trustable, jottoni bisasjoggo, chwngno tini Rajbari ni borok chwngno logi rwi tongmani somoyo chwng jotono thansa wngwi nai, chwng ma phunuk lainai. Phunuk kha hwnkhe chini tini BJP ni sorkar ni uporo chwng asa tongo, Tiprasa no hamjago hwnwi asa tongo, borok chini demand no fulfill khlainani bagwi chai tongnai. Jodi tabuk chini BJP ni MDC, MLA rok bo chwngno sahajyo khlai kha hwnkhe teibo chanai chini nini ani thinangni bagwi. CPM rok to chwng asa khlai maya. Omo se chini. Haya khe chwng mwthang jagwi manya. Chwng rajniti goto tongwi no thanai. Greater Tipraland wngmani pore bo bibhinno basa bai party teibo achainai. Abo chini last soloio chwngya. Party kwtal achaiwi sorkar kwtal swlaijakmani chini abo last wngkhoya. Chini permanent solution ni abo se chwng manai, jesa party phano khlai abo se nini uddesho abo se ma tongnai. Nwng science da pori, commerce da pori, arts da pori, jotoni uddesho kintu porikha pass wngnani abo se tongnani nangnai. Tak a kokno twi chwng paithak digi thangnai GMP ni thani. Chini Tiprasa ni bagwi je bini future, bini thinang kai ekmatro obo ekkebare surokkhito, obo ekkebare wngnai ekmatro GMP ni yago, CPM yago. Karon chwng naikha ang nije, ang je para hoite ani jonmo, ang je school o porimani, je somoy to porimani, o somoy to ang to raja ni amol nukya. Ang to wngmani Congress sason nukha, sei 1972, 71, da, amo ani school life. Kok thing tongo. Amri ani school life. Aphuru nukya. Ang to ani school life, ang ail twi, o life twi. Dago, disturb le, tabuk kok kaham swngo. Tripura se CPM sorkar tongwi nwng ma porikha. Ono jaga CPM kwrwi, CPM kwrwi nwng abiya, ang ail lama twi himbu ya kunui. Ang ail lama twi ani primary education, ani school education up to class 10, ang madhyamik first batch, 1976. Erpore ang Khowai Government School o phaiya koni ani 12 class complete khaiya koni. Aphuru 25 kilometer jaga, Khowai sohor hoite engo, ungo porjonto, Bon Bazar porjonto 25 kilometer jaga, o high school kaisa no, Behalabari High School. O area ni ang satro. O area asuk up to develop. Tabuk school se koya tong. Tabuk mungo se high secondary school, 12 class school, charta tongo. Aphuru bwswk borok bang, tabuk bwswk borok bang. Borok to, na, akebo thik ache, o borok to bangkha. Bibhinno karone. Kintu abo prithibi na, tarpore na, abo kaisa, na, na, kaisa kok, ang ektu pore nini proshno to khai nung ulo sadi ano. Abo ang thik nung bai nung khai abo alochona khai debate khainai. Kintu tei kaisa kok samani o je Astabol ni bumung je, tabuk aboro kwrwi kha, tabuk ya. Na, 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 abo ya. O jaga ani ekta samani. Panda ekdom 1990, na, 1990 salo. Na, na, thinang obo sana, obo kaisa no uttor nai. 1990 sano jokhon BM hospital, IGM hospital wngphuru. Tabo abo tamo wngkha, abo tamo sajayang. O somoi kintu Dosoroth Deb obono protibad khaikha. Je up to ekta historical place bo khub, mane, ekta onek dik diye important. Maharaja Birchandra amol kani. Aphuru bo hai, aphuru bo hai, ang bo saimano tongkha le. Hai ni bagwi permanent solution. Abo bokhorok phatri Tiprasa sorkar tongtwtwi TSF ni satro. Aphuru jodi, songothon TSF ni bondo haikha, andolon khlai bokhorok phatri hospital, abo no twi no songmoto 1990 sono, 1990 sono. Buthar jaga 1600 borok buthar jaga. Abo no, abo ni na kok ni difference no. Aphuru bo swlaio. Aphuru bo swlaio ni bagwi no 23 ta swlaijak se. Na, abo sadharon borok abo sanya. Abo, o swlaimani, abo no. Sadharon borok bai sana, neta rok se ma sana. Nwng se leader. Abo no, change manse abo sanya. Tabuk chini je bachinai lama chwng to prothome sai phaikha je Territorial Council je o 2019 o je 125 tomo Songbidhan Songshodhonor madhyome jeta Rajya Sabha place wngmani, abo pass khe abo implement khe khai aro bini direct funding tongo. Tarpore oboni logi chwng tei include khaikha Kokborok bhasani development bagwi, teibo development bagwi ei ostom. Abo khlai nangle norok Kokborok. Abo bagwi abo to khna na, chini main je jaga ta. Ekhai tarpore GMP tamno hinmani kisa sai. Na, na, tam GMP tam. Mane GMP abo to oi lingya. Tamo GMP ni pura bumung tamo? Ganamukti Porishod. Hinkhe aro tabuk je nungman upojati, Tripura upojati, obo to, hinkhe duita bag wngkha bole. Prothom dige jokhon Mukti Porishod tongphuru, tokhon to CPI, CPM ni ekloge tongmani. Ekhe ekdol thangkha Ganamukti Porishod, tei ekloge Ganamukti Porishod si upojati Tripura upojati Ganamukti Porishod, tum ek wngwi tongmani. Ek wngwi tongmani. Torko ya, tabuk torko ya. Na, torko ya. Na, na. Tabuk ang sibai gono, MDC mano na, na, development, na, ang kisa bujo na, na, abo, ubo, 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 ubo. Ganamukti Porishod. Na, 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 Gono to borok. Abo bai khe Tiprasa dol ka ba? Abo ulo, abo, abo ulo. Ganamukti Porishod bo Tiprasa dol doila. Tamo no to Tiprasa dol yang nani. Tiprasa birodhi dol. Mas, gono to borok. Tiprasa ni thinang abo paithakni question. Abo question no, chini Territorial Council jeta 125 tomo Songbidhan madhyome jeta Rajya Sabha place jak, abono clear khe kai, abono sothik bhabe implement khe kai, oro ni funding byabostha tongo. Abo BJP ni dabi no borok mani kha. Abo to BJP ni dabi no borok mani kha. Abo to abo BJP ni dabi ta. Abo jatiyo party, jatiyo party nung dabi ekta. Na, jatiyo dabi abo, abo ya. Ancholik dol si ta. Abo, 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 borok songduk se songduk. Songduk na, songduk kaham. O, borok songduk se bo. Abo, borok ancholik dol ble. Na, chini, chini wngkha, chini. Ancholik dol si bo. Na, jeta wana wani samung kai. 12 bosor CPM guri kha. Je borok no chini, chini Ganamukti Porishod to. Are abo sagari Tiprasa ni kono somoy Ganamukti Porishod Tiprasa hamkra wngya. Honorable MDC, gono ortho manush, mukti ortho mukti, porishod dol. Manushor mukti, manush mukti porishod dol. Are, are, ekmatro thinangni Tiprasani development ni yago khai, BJP sar kono bikolpo. BJP khai, chini reservation moto swbai rikha. Chini je chini panda mwthakjak sinai, ekdom paithakni question swngmani abo clear khai ridi, just 2 minutes. Abo chini Tiprasa rokno chini future ni bagwi jodi safe, jodi development, joto kisu chwng nukha bwle onek. Wngmani moddhe ADC do duibar nukha, wngmani Congress TUJS bo nukha, IPFT bo nukha, ancholik dol, borok 5 bosoro pas bar wngo change wngkha. Tabuk chwng naisingwi tongo, bongni development tamo, bong hoito last 3 bosor, last 3 bosor sabai sorkar khlai. Na. IPFT ni je, norok 5 bosor pasta CM no. 5 bosor pasta CM no, last 3 bosor. Na, na. Sabo sorkar to. IPFT bai CPM. Yes! NSPT bai CPM. NSPT bai CPM. Ang khe IPFT bai CPM. Abo development ni total. Development ni ta Tiprasa bai abo Gonomukti Porishod, GMP, tarpore CPM bini yago, bini yago khomota tongkha khai Tiprasa ni chini rungni sei. Chini development tebo barinai obo se chini. Paithakni ekdom tabuk, just 1 minute puilani simi phainai takhuk MDC Uma Songkor ni thani. Paithak 1 minute. Tamo? Question. Paithak tabuk o jorao tongwi je puilao saka norok BJP mwthangnai, BJP ni phaikha, BJP o phaikha hwnkha khe mwthangjagwi mano Tiprasa rokni thinang. Ba BJP miliwi. BJP phaikha hinwi saya. Miliwi sankhe. Yes. Sudu BJP hinwi saya ang. Joto Tiprasa hinwi saka. Hwnkhe tini ang honorable MDC ni, honorable MDC ni kokni reference twi sao. Bo sao BJP sano Tiprasa no mwthang manai. Ang abono biswas khlai hwnwi no tini BJP kendro tongo, rwi mano, rwinani joggo. O jaga tini chini MDC, chini MLA rokbo chwng bai baksa i nango, Greater Tripura Land nango, hwnkha hwnkhe borok bo hamjago, hwnkha hwnkhe ri rwnani wngthwng, rwnani wngthwng, chwngno chini bai bo thangnani wngthwng, thasiko thaka, Astobol ni bumung swlaijaknai, BM ni swlaijaknai, khwna tamni jak swlaijaknai, khwna Uma Songkor ni, wngkoni bumung, chini bumung to emno se, wngko amdani kirto bumung. Hwnkhe omo swlaijaknai, omo tei ta wngsi tei hwnwi no permanent. O jaga chwng jotono sohomot wngna nango. Aro TTAC, TTC, TNC, TMC abo kwrwi kha. Abo bad di, chwng jotono Greater Tripura Land no, tabuk jekono just party 1 minute, just paithak. 1 minute. Abono saka, BJP TTC no chwng pal khe san khe TTC bo rwnai. Greater Tripura Land jodi joto phainai BJP bai eklogi thangwi nai central government jeno saka khe, hai khe le bo mannai, Tiprasa no je sanmung mannai. Mane Tiprasa no jekono, Tiprasa no jekono demand no central ni party hai ya khe rastriyo dol bono rwmano. Rastro party abo rwmano nai. Rastriyo party ni yagra bai Tripura rajyo ni sorkar boni bo kaisa daiboddhota tongo. Jehetu Tripura rajyo BJP sorkar, central o BJP sorkar. I mohote kaisa sujug tongo, chwng jotono ek table o phainai jate BJP ni thani no chwng sanna nangthun. BJP ichha khlai kha khe joto no no rwi mano. Abo kok kok tai joto no no khapang ni hamjakma ebong joto khuluma yapharkha. Abo no ani paithani kok. Belai belai hambai tini, tini studio phai manjak phainai adong songno tini chini Tiprasani thinang sabo mwthangnai abo lukurokni thani no tabuk yapharjak. Lukurokni thani no o barja yapharjak tini phainai salo borok bomo hai yapri nahano. Haino hai hambai ma yapharnai chini studio phaijak tini Tipra Mothani wngwi MDC Uma Shankar Debbarmano belai belai hambai. Teibo phaimanjak phaijak JMP ni wngwi takhuk Somino bo belai belai hambai. Tei BJP ni wngwi MDC borom gwnang Podolochon Tripurano belai belai hambai. Takhuk tei bukhuk song, puilani simi paithak nai tongnai chini kok khorangni live tini debate show o ang sak bai thango Bipul Debbarma norokni bwskango tini je mansak norokni swngmungno norok salbrum SMS khai phunukmani tini salbrum call khai phunukmani tini o kokno tini chwng srai srai khe sai manlaikha tini norokni bwskango darak sida klai chwng tini o debate show o phunukha. Norokni bwskango no tini o kok bahai khe phainai salo norok implement khainai eba norokni saka tongnai. Jotono no hambai tini ni panda oro mwthakjakha teibo phainai salo chini o debate show o o bahai chwng teibo Tripura hasteni nangkukmani abo hai nangkukmani kok ramno tubui norokni bwskang phainai. Jotono no hambai, jotono no khulumkha.